ʻo Māui i te ʻāʻamu, e paʻi tupuhia, teie nei ʻua riro te liquidation judiciaire, teie nei te ʻohipa. Mua i te faʻaotiraʻa a te tiripuna tapihoʻo i tapihaʻaraʻa, ʻaita atu tā te mau faʻatere o te taiete tere vau e rāveʻa faʻahou nō te paʻipaʻi i tā rātou ʻimiraʻa faufaʻa, ʻua faʻaoti te ture e faʻatopatari roa ʻia tere vau. Nā roto i te faʻaearaʻa a te mau pāruru i Farāni, ʻua faʻaea atoʻa te mau pāruru o te fenua nei i teie mahana nei, rāveʻa nō te faʻaʻite i tō rātou manaʻo pātoʻi i teie ʻōpuaraʻa ture mātutuhia ra i te ʻāpoʻoraʻa Hui Toʻofa, te ture SURE. E aha te auraʻa o teie ture, tā tātou ia tuatāpapa mai i teie pō, nā muri ia Philippe Newfer, tā tātou manihini, e i mero atoʻa nō te tōmite faʻatere o te mau pāruru. ʻUa matara te pūʻohuraʻa, te pū hiʻopoʻaraʻa faufaʻa i niʻa i te utaraʻa i Pōrīnetia nei, ʻua ʻitehia te iti o te taʻata e tere nei nā niʻa i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa ʻia faʻaauhia i te pereʻoʻo, tē tītauhia e vai ra i te faʻaʻohiparaʻa o te moni tauturu niniʻihia i te hau fenua, nā te taiete utaraʻa taiete Tere Tahiti. Tō te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, e ʻiritiraʻa nā mua roa i teie veʻa nā tātou, teie parau peʻapeʻa, teie faʻaotiraʻa a te tiripuna tapihoʻo i tapihaʻaraʻa nō te taiete pahi ra tere vau, ʻua faʻaoti e faʻaʻore roa i tōna parau i teie mahana, ʻua tuʻuhia e piti ʻōpuaraʻa haʻamahutaraʻa i te paʻipaʻiraʻa moni a te taiete, ʻaita te reira i tāpeʻahia mai e te tiripuna, ʻaita atoʻa hoʻi te mau fare moni i fāriʻi e tārahu faʻahou i te moni, te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Sam Teinaore. I te ʻōmuaraʻa, e mata ʻataʻata tō te mau tiʻa e tītau nei i te haʻamahuta faʻahou te parau o te taiete tere vau, nā Fatu Taiete Tahito e ʻāpī i tō rāua pae, e i te tahi atu pae, te mau fare moni i tō rātou reo, eʻita e navaʻi te mau rāveʻa nō te paparaʻa te moni e tītauhia nei nō te faʻafano faʻahou ia tere vau. E tū e parau i tōna fāriʻiriʻi, fāriʻiriʻi ʻōna, nō te mea e plan de reprise tei muri mai, mea nahonaho maitaʻi, mea teie nei rā te reira papa ture, atoʻa i tiʻa atoʻa ia tātou, atoʻa i faʻatura, nō te reira e haere roa tātou terā faito. I te tahi atu pae, putapū te ʻāʻau i te fāriʻiraʻa e huri i te ʻāpī. Mea māuiui, nō te mea e ʻita te mea ʻōhie, i oti na e ʻaʻamu e ʻahuru mā, i haʻamata i te matahiti 2012, ʻua oti teie nei, ʻua oti terā te parau o tere vau. Tāʻu rā e ʻoaʻoa teie nei, teie mahana nō tā mātou mau rave ʻohipa. ʻO te nehenehe teie nei e haere i mua. I teie mahana, e hoʻohia te mau tauihaʻa e fatu ra te taiete tere vau nō te ʻaufau nā mua roa te moni ʻāvaʻe te mau rave ʻohipa. I muri mai, e faʻahoʻihia te mau tārahu i te mau fare moni, mai te ʻāvaʻe tenuare ra te tāpeʻaraʻa te mau fanoraʻa a te pahi tere vau, tē faʻaroʻohia ra, e hoʻohia te pahi i te hōʻē taiete nō te ara mai. ʻAreʻa rā i mua i te tiripuna haʻavāraʻa i teie poʻipoʻi nei nā hoa pāruru tei tiʻa mai nō te pātoʻi i te ture SURE, haʻapotohia, ture o tei mātutuhia nei i te ʻāpoʻoraʻa Hui Toʻofa i teie mahana nei i Paris. Hau tātou ʻa fāriʻi mai ai tā tātou manihini nō teie pō, teie te pūʻohuraʻa o teie rururaʻa, ʻa mata iho ra e Nicolas Perez. Une régression de l'état de droit. Mai nā ʻaupupu pāruru 164 tei faʻaea i te ʻohipa i Farāni, hōʻē atoʻa ia nō te mau pāruru nō Papeʻete. Tā rātou e pātoʻi nei i te faʻaʻohiparaʻa o te ture SURE. Nō te feiā o tei rave i te ʻohipa ʻino, faʻautuʻahia e ʻua fāriʻi e ʻua hape. La justice pénale, surtout, est criminelle. Tē hea te ture ʻia tupu i ō tātou nei. Eʻita te taʻata e fāriʻi faʻahou, e haere mai e hiʻo, e faʻaroʻo. E tītau atoʻa te taote manava i niʻa i te huru o te taʻata e haʻavāhia ra. Tē vai ra te mātuturaʻa mātou e te mau haʻavā. Nā roto i teie ture ʻāpī, i roto noa i te hōʻē piha, e toru e maha taʻata te faʻaotiraʻa. Nō te ravaʻi ʻore o te mau haʻavā, i haʻamauhia ai te ture SURE, mai te ravehia ra i Marite, tā te ʻaupupu o te mau haʻavā nō Papeʻete i manaʻonaʻo nei. Pourquoi finalement rogner sur la justice criminelle alors que c'est, ben, la justice dans laquelle on prononce les peines les plus importantes ? Tā mātou e ui nei, nō te aha rā e faʻaʻohipa ai tā rātou ture i niʻa i te mau haʻavāraʻa nō te mau ʻohipa ʻiʻino, te fifi atoʻa ia i muri mai nō te rāveʻa ʻore te mau rāveʻa, e tīaʻi ʻoe e 8 matahiti nō te haʻavā, e ʻaore rā, nā roto i te ture ʻāpī, e haʻavitivitihia tā ʻoe haʻavāraʻa, haʻavāraʻa, faʻaauraʻa, ʻana pāruru e te haʻavā. ʻUa haʻapāpū atoʻa ra te au pupu a te mau pāruru nō Papeʻete, e ʻere roa atu teie i te faʻaearaʻa ʻohipa nā rātou ei ʻimiraʻa moni. Te ture pārururaʻa rā i te taʻata. Terā nō te faʻahohonu roa raʻa i te tumu parau fārerei mai tātou ia Philippe Niouf, mero nō te tōmite faʻatere o te mau pāruru. ʻIa ora na, Philippe. ʻIa ora na. ʻAhani tātara mai na ʻoe i te uiraʻa mātāmua, e aha mau nā te auraʻa o teie ture SURE? Mea raraʻa mai te tātararaʻahia i teie nā taeaʻe e piti, tei tātara mai nā roto te reo Māʻohi, ʻoia hoʻi teie ture, ʻaita e tano nō tātou. Nō te aha? Nō te mea e ture terā nō te ʻimi i te rāveʻa, nō te faʻaiti te mau haʻamāuʻaraʻa a te hau farāni o tātou nei. I roto i te mea, te fenua farāni, tāʻu rā, tā mātou rā e peʻapeʻa nei, i ō tāua nei, nō te mea i roto i te ao Māʻohi mea taʻa ʻē riʻi te faʻanahoraʻa. Tē vai ra tō Papeʻete, tē vai ra tō Moʻorea, tē vai ra i Raʻiātea, e tae noa atu i te mau fenua Matuita, e tō te mau Tuhaʻa Pae. Nō reira, e teie nei faʻaiti te mau haʻamāuʻaraʻa nō te mau ʻohipa haʻavāraʻa. Parau mau, ʻere mātou te haʻavā, tei roto rā mātou te ʻohipa haʻavāraʻa. Te auraʻa, ʻia faʻaiti-anaʻe-hia te mau rāveʻa tei hōroʻahia i roto i te rima a te mau haʻavā, e ʻo vai te ʻati, tō tāua ia nūnaʻa. ʻUa ʻite tāua te puʻe tau nō te hōʻē haʻavāraʻa, teie mahana, te au teie ture, te auraʻa ia ʻaita ʻoutou e tūʻati nei, nō te mea hoʻi, mea huru ataata, mea huru faufaʻa atoʻa, e tuatāpapa maitaʻi te mau haʻavāraʻa i te fenua nei. Teie mahana, mea raraʻa maitaʻi te auraʻa, nō te mau ʻohipa iti, ʻoia hoʻi te faʻautuʻaraʻa, te mau ʻohipa haʻavāraʻa, e utuʻa iti, mea tano maitaʻi. Tano maitaʻi, faʻaau mātou e te haʻavā, te tahi parau faʻaau, nō tā mātou mau taʻata tā mātou e pāruru nei. Nō teie rā mau ʻohipa haʻavāraʻa rarahi, ʻaita e tano, ʻaita e tano, nō te mea, ʻaita atoʻa te taʻata e ʻite, e aha te ʻohipa e ravehia ra i roto i teie fare haʻavāraʻa. I teie mahana, te hōʻē ʻohipa haʻavāraʻa, mau taʻata, te nūnaʻa, nehenehe ʻōna e haere, e hiʻo, faʻaroʻo, e aha te ʻohipa e paraparauhia ra, te mau taʻata tei pēpē, tē vai ra tā rātou rāveʻa, nō te faʻaʻite tō rātou manaʻo i mua i te taʻata, te haʻafifi, te tūʻino ia rātou, i teie mahana, ananahi, mai te peu e mana teie ture, ʻaita faʻahou. Te auraʻa, nō reira mātou i tiʻa, e ʻua rave mātou i te faʻaearaʻa ʻohipa, nō te faʻaʻite tō mātou manaʻo peʻapeʻa nā mua roa, e tō mātou manaʻo pātoʻi, i mua i teie ture, e tei ʻāpeʻe-atoʻa-hia mai e te mau haʻavā tā mātou e ʻoaʻoa nei i teie mahana, inaha, te mau haʻavā e te mau pāruru, rātou tei ʻāmui nō te pātoʻi i teie ture, tano ʻore, faufaʻa ʻore. I faʻaroʻo aʻe nei tāua, tei iti atoʻa te parau o te mau haʻavā i te fenua nei, terā atoʻa te tahi rāveʻa i tuʻuhia mai teie ture? Nā roto i teie ture, mai te peu e faʻaitihia te mau haʻamāuʻaraʻa a te hau farāni i ō tāua nei, parau nō te mau ʻohipa haʻavāraʻa, e te ʻore e faʻaiti-atoʻa-hia te mau haʻavā e tae mai i ō tātou, e faʻaiti-atoʻa-hia te mau haʻavā māʻohi e tano e rave i teie mau tāpura ʻohipa, te tano e tuʻu i niʻa i teie mau pārahiraʻa, e teie mau tiʻaraʻa, e tāʻu e peʻapeʻa atoʻa nei, i ō tātou nei, tē vai ra te parau nō te mau ʻohipa fenua. Te auraʻa, e tiʻa te hau farāni e faʻataʻa maitaʻi, te faʻaararaʻa maitaʻi te mau rāveʻa tāna e tuʻu nō te faʻaʻāfaro teie mau ʻohipa fenua, nō te mea, ʻōna te tumu o teie mau ʻohipa fenua, ʻōna te tumu, nō te mea nā roto i te mau raveraʻa tei ravehia nei, te mau matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻōna te tumu mātāmua tā tātou mau ʻohipa fenua e ʻore nei e haere i mua, e matara. Nō te mea atoʻa ia tā mātou e peʻapeʻa nei i teie mahana. Te fifi fenua, te tahi atoʻa o te mau fifi tā tātou i ʻite ra, e aha noa i Tahiti, i roto atoʻa ra i te mau motu ātea, te auraʻa teie ture, faufaʻa ʻore atoʻa nō te mau motu. E, ʻo rātou hoʻi ia te mea pēpē roa atu nā roto i te tāpura ʻohipa, nō te mea, ʻū nei Papeʻete nei mea raraʻa maitaʻi, tē vai ra te mau piha, te mau pāruru, te mau haʻavā, tē vai ra te faʻanahoraʻa, te tano nō te taʻata e ora ra i Papeʻete nei. Noa atu ā paʻi te rahiraʻa o te taʻata tē ora nei i Tahiti nei. Terā rā mau, teie rā nūnaʻa i roto i te mau motu ātea, rātou te fifi ananahi. Nō reira, tē tiʻaturi nei mātou i teie mahana, e tiʻa atoʻa mai te mau toʻofa nō Māʻohi Nui, nō te pātoʻi i teie ture, teie pō, tā mātou ia e tiʻaturi nei. Tiʻaturi tāua, ʻua ʻapohia mai tō ʻoe mau manaʻo. Māuruuru maitaʻi Philippe Newfeld, te tāpaparaʻa mai tā tātou veʻa, nā reira atoʻa i te pāhonoraʻa mai tā mātou mau uiraʻa, faʻahaʻamanaʻo atu nei au e mero ʻoe nō te tōmite faʻatere o te mau pāruru. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. ʻĀreʻa rā i te tahi pae, ʻua hope te faʻaearaʻa ʻohipa a te mau pairati manureva i te mau rave ʻohipa Air Tahiti i napō nei, i muri aʻe toru mahana te tuatāpaparaʻa i te mau aniraʻa, niʻa i nā 20 aniraʻa, e iva aniraʻa faufaʻa tei fāriʻihia i te faʻatere o te taiete manureva, ʻoaʻoaraʻa rahi nā te mau pairati tōna auraʻa ia, ʻua haʻamata ʻāpī faʻahou te mau rereraʻa manureva, mā te faʻahoʻi nā mua roa i te mau piahi haʻapiʻiraʻa, te mau haʻapāpūraʻa, Mere Teato. Hora 1 i te ʻāʻahiata i te pū a te taiete manureva Air Tahiti, toru mahana, 17 hora te tāpati te ʻaitauinoaraʻa, maororaʻa pō te tūraʻa te manaʻo o nā pae e piti. Fatigué. Rohirohi, topa iho ā te hau, nō te mea ʻua tāhōʻē faʻahou te mau pupu nō te rave ʻāmui i te ʻohipa, nō te arataʻi i tā tātou mau horopātete. Terā te tumu o Air Tahiti. Arataʻi i te manihini. 67 matahiti i teie nei. Depuis 67 ans. Noa atu te fifi fārereihia i te taiete i te pae ānei o te faufaʻa moni e te maraʻaraʻa o te moni mōrī, ʻua tuʻurimahia te parau faʻahou. ʻOia, ʻoia, ʻua tū te manaʻo, ʻua fāriʻihia te mātou pāoti terā e iva aniraʻa, i niʻa e 20. E nei mātou e parau i teie mahana, ʻua topa te hau, e rave mātou i te ʻohipa ananahi. ʻĀrauaʻe, ʻārauaʻe, parau mau, ʻārauaʻe. Te mau aniraʻa faufaʻa, ʻoia hoʻi te nahonahoraʻa o te tārena ʻohipa e te haʻamaitaʻiraʻa te ʻohipa a te mau pairati. Mau aniraʻa pāpū i teie taime iho ā rā, ʻia rahi te mau rereraʻa e ʻia iti te feiā rave ʻohipa. Nō te mau tiʻa faʻatere, ʻaita teie parau faʻahou e topa maitaʻi nei. C'est tout simplement que ce protocole. ʻAita roa atu teie parau faʻahou e turu nei te taiete i teie taime fifi iho ā rā nōna. E ʻaita e moʻehia, ʻua ʻaihia 5 mīria farāne tārahu a te taiete. E ʻa toru matahiti i teie nei, tāpiri mai nei teie fifi mōrī, ʻua maraʻa te tarifa o te mōrī, haʻamanaʻoraʻa, terā te haʻamāuʻaraʻa faufaʻa i roto i te hōʻē taiete manureva, te mōrī. E ʻaita te taiete e fānaʻo atu ra te tauturu a te hau fenua, parau ia nō te DSP. De la DSP. I muri i te tau fifi, ʻua hinaʻaro te taiete e tāmarū i te huiraʻatira i te pae o te pārururaʻa o te mau rereraʻa iho ā rā. ʻA tau matahiti teie nei i roto i te taiete, nāʻu e amo nei i teie tuhaʻa ʻohipa, te pārururaʻa ia i te mau rave ʻohipa, e te mau horopātete. ʻUa rau mau ture e tītauhia e mātou i te pae o te tārenaraʻa i te ʻohipa e te faʻataimeraʻa i tā mātou mau pairati. ʻUa haʻapaʻari atu ā mātou te mau ture tere nā te reva. Mau faʻaotiraʻa faufaʻa mau tei ravehia mai nō te haʻamaitaʻiraʻa te oraraʻa ʻohipa a te mau rave ʻohipa. E haʻatupu iho ā ia te tahi haʻamāuʻaraʻa huru ʻaʻano nō te taiete. Mais ne nous leurrons pas, Te taʻatoʻaraʻa o te mau faʻaotiraʻa i ravehia mai i teie pō, e faʻatupu iho ā te tahi mau haʻamāuʻaraʻa nō te taiete. Tē hinaʻaro nei au i teie taime haʻamāuruuru i te mau hoani, te mau horopātete, e tō mātou mau hoa taiete i fāriʻi manihini i te faʻaruru i te fifi toru mahana te maoro, e te tahi haʻamāuruururaʻa taʻa ʻē nō tāʻu mau rave ʻohipa, tei ʻohipa mā te faʻatura te hōhoʻa o te taiete, nō te arataʻi i te mau hoani. Et accompagner nos clients. Teie mahana monirē, 10 rereraʻa hau tei faʻataʻahia e te taiete nō te faʻahoʻi te mau horopātete i roto i te mau motu. Hōma, e parau ʻāpī atoʻa nā tātou i teie pō. Hoʻi mai nā tātou i niʻa i te pūʻohuraʻa a te pū hiʻopoʻaraʻa faufaʻa CTC nō te poritita o te utaraʻa i Pōrīnetia nei. Pūʻohuraʻa ravehia mai te matahiti 2020, tae mai i teie mahana nei, te parau iho ā rā nō te utaraʻa i te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa, ʻo tei tiʻaʻauhia nei e te hau fenua, inaha hoʻi hau i te 1 mīria farāne te tauturu a te hau fenua e faʻataʻahia nei nō te taiete utaraʻa Tere Tahiti, RTCT, Jeanne Tinorua te mau tātararaʻa. Mai te matahiti 2019 rā, ʻo te taiete RTCT a Willy Chensao tē fānaʻo nei i te tauturu a te hau fenua nō te utaraʻa i te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa e te mau taʻata tātaʻitahi i Tahiti nei. I te mau matahiti atoʻa, 1 mīria 100 mirioni farāne te tauturu o tā te hau fenua i faʻataʻa nā te taiete RTCT, tauturu e haʻamaraʻahia i niʻa i te faito e 1 mīria 300 mirioni farāne, maoti te faʻaauraʻa i tuʻurimahia i te matahiti i maʻiri. Mai te mea rā ē tē faʻahiahia nei te pū hiʻopoʻaraʻa faufaʻa nō Pōrīnetia i te mau haʻamaitaʻiraʻa i ravehia, mai te faʻaʻāpīraʻa i te mau pereʻoʻo utaraʻa taʻata, te hoʻoraʻa mai i te mau pereʻoʻo tāuira, ʻāreʻa nō te faʻaʻōhieraʻa i te utaraʻa o te feiā huma, e mea paruparu roa te taiete, 10 i niʻa i te hānere noa o te mau faʻaroʻo tei faʻatanohia i niʻa i teie huiraʻatira. ʻOhipa maitaʻi atoʻa rā i ravehia, maoti rā te haʻamaitaʻiraʻa i te tārifa e te mau rāveʻa ʻaufauraʻa. E nō te faʻaʻāpīraʻa i te feiā faʻahoro pereʻoʻo utaraʻa taʻata, ʻua haʻamau faʻahou te hau fenua i te haʻapiʻiraʻa nō te tītauraʻa i te parau taʻata faʻahoro tuhaʻa D, ʻo tā Pōrīnetia i ʻere na mai te matahiti 2019 ra. Nō te pū hiʻopoʻaraʻa faufaʻa, tē vai ra te tahi atu ā mau haʻamaitaʻiraʻa i tiʻa ʻia ravehia, mai te haʻapotoraʻa i te taime tiaʻiraʻa i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa i te hiti purōmu, tārena atoʻa i te mau ʻohiraʻa taʻata i te pō, e i te mau hopeʻa hepetoma, 11 mau arataʻiraʻa ʻo tā te pū hiʻopoʻaraʻa faufaʻa i faʻatae atu i te hau fenua, nā reira te hiʻopoʻa maitaʻiraʻa i te faʻaʻohiparaʻa o te moni tauturu tā te taiete utaraʻa e fānaʻo nei. Terā i tumu parau hopeʻa nā tātou, tei roto tātou i te ʻāvaʻe ʻēperēra, ʻāvaʻe atoʻa teie nō te haʻafaufaʻa i te mau tamariʻi i roʻohia i te maʻi hipa roto i te ao nei, autisme i reo farāni. I te fenua nei ʻua ʻāmui te mau rohi pehe, te feiā mātauhia i niʻa i te tahua natirara nō te tāviri i te tahi hōhoʻa nō te ārai i teie maʻi, ʻōpuaraʻa amohia e te tāʻatiraʻa Entre Deux Mondes ʻo tā Rarahau Maha'a Cheong e haʻapāpū mai iā tātou. Ora i te mau fifi rau o te maʻi nō te hipa roto tā te mau huma e faʻaruru nei i te mau mahana atoʻa. Teie te tumu i ʻāmui mai teie nahoʻa taʻata, ʻia taiʻohia te taʻatoʻaraʻa, piri i te hānere o rātou tei ʻāmui mai. Nā mua roa, te tumu parau, e tumu parau faufaʻa roa teie, nō tā tātou mau tamariʻi huma. Hōʻē tama nō tōʻu ʻōpū fētiʻi tei roʻohia i teie maʻi, te aniraʻa mai te tāʻatiraʻa iāʻu e ʻāmui atu i roto i teie ʻōpuaraʻa, ʻua māuruuru roa vau i teie tītauraʻa. Mea faufaʻa roa nōʻu teie ʻōpuaraʻa i te taime i ʻite au teie tītauraʻa i niʻa i te tahua natirara. Hinaʻaro rahi tōʻu i te turu atu teie tāʻatiraʻa. 20 feiā hīmene tei ʻāmui i tō rātou reo nō teie ʻōpuaraʻa, ʻōpuaraʻa ferurihia nō te mau ʻutuāfare tei roʻohia i teie maʻi hipa roto e ʻo tei ʻāmui atoʻa mai. Ça nous fait chaud au cœur. Putapū te ʻāʻau. Mātou teie, te mau metua, tē faʻaruru nei te mata fāriʻi, e tei ʻore e fāriʻi nei i teie maʻi a tō tātou mau tamariʻi. Terā te vāhi māuiui ai te hōʻē metua. ʻAita rā e rāveʻa ʻē atu i te fāriʻi i te reira. Nā roto i te hīmene, tē ʻite e tē faʻaturahia ra mātou. Noa atu teie taʻaʻēraʻa. Malgré les particularités qu'il présente. Nō te tāʻatiraʻa Entre Deux Mondes, ʻua riro teie hīmene ei faʻaroʻo nō te tuʻu i te parau nō te autaeaʻeraʻa i roto i te tahi e te tahi. Te fā nō teie hīmene, hōroʻa i teie mau ʻutuāfare e te mau tama i roʻohia i teie maʻi o te hipa roto, te tahi rāveʻa taʻa ʻē. Faʻaʻiteraʻa ē, e mea faufaʻa atoʻa rātou. Te piti o te fā, ʻia vaiiho ʻē noa tātou noa atu tō tātou taʻaʻēraʻa. E hīmene nehenehe mau ā teie, ʻo tāʻu e tiʻaturi nei e faʻaroʻo te nūnaʻa i tā tātou poroʻiraʻa tura, nō teie nūnaʻa taʻata. ʻEiaha faʻahou teie mau metua e haʻamā i mua i teie maʻi. ʻIa ʻore roa rā te reira. ʻAita rā teie tāviriraʻa hōhoʻa i oti atu ra, ʻua tārenahia te tahi mahana i te fenua Porapora, hau ʻa haʻapurorohia ai teie hīmene i te ʻāvaʻe mē. E kupe. Terā, e nā te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, roto maʻa te miti te veʻa reo farāni, rautihia mai e Atena Milka. Mai te peu te tāmāʻaraʻa hōmai, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.